Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Chokihola Panjan ahavar Hirhiri Sar-et Rongphar arong along kedo Anganwadi Center ehum do. Laso ahem along non prapjin pen akenang ason ason an nangkepiponthuji aphan hadak kedo arat atum ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan choningri pon. Hirhiri Sar-et Rongphar arong along kedo Anganwadi Center hem along non amat kejun alang ring well ehum nangpitha, hem arlo current lapen fan ta nangpitha, chair lapen table ke nanglelo sita current ke non anta nangpipelang pusi kachiningri padopon. Laso Anganwadi Center hem ta kesalok nangji apor ansi nangleroklo. Athe ahem ke non het jongsi kekim ketanglang sita non mesen ke kalilo. Lasi sorkar pen osomar atum aphan ason ason keron arni arleng do-o ahut kangni athai kave, kejun alang kave lason dolo. Lasi non prapjin pen nangpipontha pusi choningri ponthu. Armu abangke suki tebur abang nanglelo lapen kenangji vek la fan ta avelang lapen current sitame lapu ini nangveklok chot, fitting telang. Fitting telang. Current ahormu an sitame fitting te saide la. A facility thangta ave. Dak pini workers atum abang amen son son. Workers atum helper, amen abang. Helper lapen workers. Workers ke keba Menaki Baido. Menaki Baido. Menaki Siam. Ke inut abangke? Junaki Tissopi. Junaki Tissopi di. Te la osomar aphan pini hormu nangkele an abang aron ma aron re na? La hormu jitu nangkelang, nangkele tang an abangke la, ladak jitu center dolo pen ke pilap lang feeding hormu an abangke. Nangle ta nangle lap lang. Keron thekdun long di nang. Keron ta thekdun long. Dak arong amen ke? Dak arong amen ke Hilhiri Sar-et Rongphar arong. Te nanglitum ahin pen kopilo puji labangso non labangso ahem aphan abangke? Nelitum kipuji abangke la non kita, nanglitum pusitame thekpon longlo facility amokha non jo repairing nangpo hem sitame nahingno tanglo. Color salar sita pi nangpo. Lapen jitu kenangji vek, osomar atum aphan feeding seeding keron arni lang a facility abang avelang, ring well ta nangpi asonte mixenji. Lapen la mo pen nelitum abang thanlo current pen chenglok, fan pen chenglok, nai meeting kedo ahut sitame ma osomar pen lason feeding keron ahut sitame kasiksak dak ason do. Lasi nanglitum lahai facility, light facility pen chenglok, lang facility hai nangpi asonte mixenji pusi neli nanglitum Karbi Anglong EM CEM atum aphanta than pachinidun. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.